jalan yang tadi lihat sini ya. Ini yang tadi. Itu mobil baru di bawah. Tuh, bosan di lereng itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perjalanan ke Jakarta, mampir dulu ke Desa Playen, tepatnya di Air Sri Getuk. Ya. Ayo ikutin keseruan air terjun Sri Getuk. Nah, ini yang baru bener ya. Kata sih di depan ada ojek online. Oh iya. Iya. Dari ketinggian Oh, ke Sungai Oyo juga ya. camping memakan kuping bahkan mengunduh air. Sungai Oyo. Bermuara. Ini untuk proses Kita akan menuju ke Perahu But. naik perahu harus pakai itu enggak? Oke. Yang pakai itu emang ada berenang ya? Ah, ini tembus tembus Baron kali ya? Bos, nanti kali. Gua pindah. Mana sudah situ? Ini air dari gunung nih mbak. Ini Oke. Menuju perjalanan ke Jakarta, tak lupa mampir ke air terjun Sri Getuk, tepatnya di Desa Playen. Dari arah Wonosari tinggal belok kiri. Nah, kita akan menuju ke perahu. Air terjun Sri Getuk, kita naik perahu ya. Oke.
Sementara Masnya udah pegangan ya. sementara ada yang videoin. Pegang dulu. Ya. Ini ya. Ya. Pasang payung. Ujungnya ke depan nih. Biar adem. Payung ada, payung. Oke, komentarin dong. Komentarin, dadah gitu. Kata-katain. 10 pagi panas ya. Lagi ada di mana, Mas? Lagi di mana? Cakep banget. Asik. Subhanallah. Subhanallah. Hah? Wah, kita disambut oleh kupu-kupu. Hah? Ya, kita turun. Nah, tuh foto. Sambut oleh kupu-kupu. Subhanallah. Tuh di payung yang gede tuh. Berapa menit kita boleh di sini? Untuk buka-buka aja. Sampai sore juga boleh. Masya Allah. Bisa dijemput udah bayar. Foto-foto dong. Kita foto-foto, kita sambut oleh kupu-kupu. Kupu-kupu atas mas. Wow, subhanallah. Cakep banget.
Ya, alhamdulillah. Belakang saya tempat air terjun Sri Getuk. Ada 3 mata air. Lihat keindahan dan ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang begitu indah. Subhanallah.